Hadirin jamaah pengajian majelis Kemaliq Lingsar Selebung yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bareng-bareng haturan rasa syukur tiang pelinggih sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berbagai macam nikmat saq tiang pelinggih sami tekarunian isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari niat, dari nikmat penglihatan, nikmat telampaq, nikmat bernapas, banyak lagi nikmat-nikmat yang lain, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ngiring bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kalimat Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salawat serta salam sampunan tiang pelinggih sami lupaq aturan salawat tipaq junjungan alam Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq leq surge niki araq sekeq kokoh isiqne. Araq sekeq sungai, yang mana sungai ini manisnya lebih manis dari madu, harumnya lebih harum dari kasturi, putihnya lebih daripada susu. Jadi, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajak oleh malaikat Jibril keliling surga niki, sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, teketuan, "Wahai Jibril, saya mau rasa kokoh saq meni laloq ambun, meni laloq kesolah ambun, meni laloq kemanis rase." Oh, dengan-dengan saq berselawat tiq side, ya Rasulullah, emang ngiring selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sendeqman mulai, sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengiring berdoa dulu. Mama wantah apal, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammadan, ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada. Ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada. Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhra abada. Wa kaifa la iza yamutu jismuhu la yafsuda. Wa kaifa la iza yamutu jismuhu la yafsuda. Ya Rabbi nawwir qalbana binuril Qur'ani jala, waftah lana bidarsin aw qiraatin turattala. Waftah lana bidarsin aw qiraatin turattala. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu. Leq dalem surat Al-Fatihah niki, lamun tiang pelinggih sami perhatikan, araq pituq huruf hijaiyah saq ndeq milu, saq ndeq naraq leq niki. Tulis, santri tulis, jarang dait nih. Araq pituq ndeq naraq huruf hijaiyah leq dalem surat Al-Fatihah. Mangkaq ndeq naraq sami jamaah. Araq, ada makna-makna tertentu, ada maksud sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq pituq huruf hijaiyah ndeq ten naraq leq dalem surat Al-Fatihah. Saq pertame napi? Saq pertame huruf sa. Sa, sa tipis. Alif, ba, ta, sa. Saq keempat ngeno. Huruf saq keempat. Kembeq ne ampun ndaraq, ape maknen? Ape maknen kembeq mangkaq ndeq naraq leq dalem surat Al-Fatihah? Huruf sa no. Sa. Jari, sa itu bermakna as-subur. Ape maknen as-subur niki? As-subur. Bede ke sot kadun ya. Bede artin. As-subur, as-subur. Kehancuran maknen. Bermakna sebuah kehancuran. Nah, dengan-dengan saq baca surat Al-Fatihah, en tebeng keselamatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbebaskan dari kehancuran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye, sa ndeq naraq leq dalem surat Al-Fatihah. Ye niki kembeq ndeq tekadu sengaq saq bermakna as-subur, kehancuran, sebuah kehancuran. Jari dengan-dengan saq kereng bace surat Al-Fatihah dijauhi dari kehancuran. Nah, saq pertame, araq pituq, saq pertame. Yang pertama apa? Apa makna? As-subur, kehancuran. Yang kedua, jim. Jim. Ja. Bermakna ismul jahannam. Nah, ye aran anu dengan, ya, itu nama dari sebuah tempat yang mana tempat itu adalah di dalam neraka. Jahannam aran. Ye ampoq ndeq tetamaq leq dalem surat Al-Fatihah nin huruf jim. Kembeq, barang siapa yang membaca surat Al-Fatihah, maka dihindari, maka akan dijauhkan dari neraka jahanam. Nah, jarin ada makna tertentu-tertentu. Kembeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ndeq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Fatihah niki selapuq bae araq huruf hijaiyah, mangkaq ne araq bae saq ndeq naraq nah niki. Jari hadirin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada makna-makna tertentu. Makna-makna tertentu sambil tiang pelinggih sami jarang tiang pelinggih sami ketaon. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu tiang pelinggih sami wikan. Saq pertame, sa, yang kedua, jim. Apa makna jim baruq? Jahannam, neraka jahannam. Saq keempat, kha, kha. Au, saq ketelu no. Yang ketiga, kha. Yang ketiga, kha. Al-khauf, makna dari kha mangkaq ndeq tekoloq leq dalem huruf kha niki, mangkaq ndeq tekoloq leq dalem surat Al-Fatihah niki, karena maknanya al-khauf, ketakutan. Nah, barang siapa dengan-dengan saq girang baca surat Al-Fatihah akan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan dihilangkan rasa takutnya. Nah, bau jari anu niki endah, ape yang teparan? Doa berarti surat Al-Fatihah. Neng bet demen takut-takut lalo jok kembe-mbe misal. Takut tekembe-kembe misal leq tengah jalan, baca wah Al-Fatihah, akan dihilangkan, akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilangkan rasa takut niki. Ha, saq ketelun baru no, araq piran baru. Pertama, sa, yang kedua, jim, yang ketiga, kha. Ha, ala, apa makna kha no? Al-khauf. Tulis ya, al-khauf. Masa ni dia tertulis ya. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang kepada hamba-hambanya. Dakaq saq ndeq ketaon makna laguq teselip leq dalem Al-Fatihah niki. Selapuq tejaga isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijauhkan dari kehancuran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan-dengan saq baca surat Al-Fatihah niki akan dijauhkan dari neraka jahanam. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu besar khasiat dari surat Al-Fatihah niki. Nah, saq keempat, huruf apa saq ndeq naraq leq dalem surat Al-Fatihah saq keempat? Huruf zai, za. Ha, za. Za saq tebel no. Ndeq za aja. Za saq tebel. Za. Kembeq no? Kembeq no nenten araq leq dalem surat Al-Fatihah niki huruf za? Sengaq saq ismul zakkum, araq sekeq, ada satu pohon di dalam neraka jahanam niki buaq, buaq zakkum aran. Ya ampun, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memasukkan huruf za, zai niki leq dalam surat Fatihah. Nah, dengan-dengan yang baca saq kereng girang baca surat Al-Fatihah akan dipelihara dari memakan pohon neraka niki, memakan buah dari pohon di dalam neraka niki, buah zakum niki. Tejaga isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun doh tejaga ndeq dari neraka jahanam jaq, insyaallah ndeq teang mau ngerasaq buaq semeniki niki. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq keempat niki huruf zai ndeq naraq leq dalam surat Al-Fatihah yang bermakna ismuz zakkum, buah zakum, nama dari satu buah di dalam satu makanan di dalam neraka. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kelime napa? Saq kelime niki huruf sin ndeq naraq. Suin, suin. Sya, sya. Saq araq titik telu nenu. Tahu ni kan? Jadi huruf sya niki nenten araq leq dalam surat Al-Fatihah. Nah, apa makna huruf sya niki mangkaq ndeq naraq leq dalam surat Al-Fatihah? Asy-syawi, asy-syawi, ismus syawi. Karena, apa namanya, ismus syawi ini adalah daging panggang artinya. Sengaq saq leq dalam neraka niki dengan tepanggang-panggang doang soal. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dijauhkan tiang pelinggih sami. Makna niki akan dijauhkan dari neraka masih lain pelai. Makna dari as-sawi niki, daging panggang. Silaq, berembe ruan siksaan-siksaan di dalam neraka itu nu macem model. Araq saq tepanggang. Malah yang paling ringan itu adalah tebing kadu sandel saq tepiaq isiq api neraka, merubuk napi aran niki? Ubun-ubun tiang paling isam. Yang paling ringan. Silaq saq wikan mele jok tu. Tiang jande. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dijauhkan. Maknanya pelai akan dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejaga isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya sesaq kereng girang baca surat Al-Fatihah. Bahas niki mangkin dengan araq pitu huruf leq dalam yang tidak tercantum di dalam surat Al-Fatihah. Nah, kembeq napi ndeq tercantum, ndeq tercantuman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, alasan niki baru. Saq keliman baru ya, saq keliman sin, swin, yang bermakna ismuz syawi, ismus syawi, yang bermakna daging panggang. Jari adeq saq ndeq tepanggang kan, belinggih sami leq dalam neraka, tejaga isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan dihindari dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertama napa baru? Hah? Oh, sa. Apa maknan? Dijauhkan dari kehancuran. Yang kedua, jim. Dijauhkan dari neraka jahanam. Yang ketiga, kha. Akan dijauhkan, akan dihilangkan rasa takut pada dirinya. Jadi kha niki khauf, rasa takut, dan akan dihilangkan rasa takut di dalam diri dengan tersebut saq girang baca surat Al-Fatihah. Nah, saq keempat, za. Saq keempat niki bermakna zakum, ismu zakum. Nama satu makanan yang ada di dalam neraka. Ini terhindari, wah, akan dijauhkan, akan dihindari neraka itu dari kita. Allah akan menghindarkan, Allah akan menjauhkan neraka tersebut dari orang-orang yang sering membaca surat Al-Fatihah. Saq keliman berapa? Sin. As-sawi. Bermakna as-sawi. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki ruan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saking sayangnya kepada hambanya. Ndeq jaq jaga gaweq-gaweq saq lainan maraq meni, jaga baca, jaga surat Al-Fatihah, sudah tercantum di sana semuanya. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, patut tiang pelinggih sami harus tetep girang-girang bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq keenem, saq keenem al-fa, huruf fa ndeq naraq. Huruf fa. Huruf mangka pada tu. Huruf fa. Kembeq napi ndeq naraq huruf fa leq dalam surat Al-Fatihah niki? Sengaq saq fa niki bermakna sebuah perpisahan. Al-Faruq, Ismul Faruq, sebuah perpisahan. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perpisahan niki maksud takut tiang pelinggih sami akan dijaga, iman tiang pelinggih sami niki akan dijaga. Ndeq bina maraq dengan mangkin kan, araq saja. Alhamdulillah, Al-Mukarram Ustaz Toir sampun rauh. Berikan penghormatan, ihtiram, hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jari saq keenem niki huruf fa. Huruf fa niki bermakna al-faruq, sebuah perpisahan. Nah, jadi maksud niki tiang pelinggih sami tejaga keimanannya isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejaga keimanan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq iman tiang pelinggih sami ni tetep kokoh. Berembe-rembe entan tehalau isiq dengan, berembe-rembe ruen cobaan bau ni siq telawan. Perpisahan adeq saq tiang pelinggih sami niki tetep, apa, tetep tejaga, napi aran niki, iman tiang pelinggih sami siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi dengan-dengan saq girang bace surat Al-Fatihah. Saq kepiran baruq nu? Saq keenem. Saq ketujuh, yang huruf yang tidak ada di dalam surat Al-Fatihah itu yang ketujuh adalah dha. Huruf dha. Jari, kembeq nyampun ndeq naraq huruf dha leq dalam surat Al-Fatihah niki? Karena ada sebuah nama, nama neraka niki, ya. Araq sopoq name neraka leq dalem, leq nerake niki araq sekeq nerake saq aran Al-Lazzah. Al-Lazzah. Ie aran sopoq nerake niki, akhir tiang pelinggih sami dengan-dengan saq girang bace surat Al-Fatihah dijauhkan dari neraka. Dijauhkan dari neraka tersebut disiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq macem siksa niki akan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dengan-dengan saq kereng girang bace surat, saq apa? Surat Al-Fatihah. Nah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq nike ada tujuh huruf yang tidak tercantum di dalam surat Al-Fatihah. Ada makna-makna tertentu. Jadi, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulang sekali. Saq pertama napa baruq? Huruf Tha. Tha. Apa makna? Akan dijauhkan dari kehancuran. Yang kedua, jim, yang bermakna akan dijauhkan dari neraka jahanam. Yang keempat, yang ketiga, kha, maknanya akan dijauhkan dari rasa takut. Rasa takut dari diri orang tersebut akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, za. Nah, za niki bermakna kita tiang pelinggih sami orang-orang yang sering membaca surat Al-Fatihah niki akan dijauhkan dari buah zakum, sampai buah makanan yang ada di dalam neraka. Yang kelima, sin. Syuin. Syuin bermakna asyawi, yang bermakna dengan hukuman atau ndak, apa namanya, hukuman yang akan tepanggang lah, tiang. Jadi, tiang pelinggih sami seakan-akan menghindari, napi? Menghindari hukuman-hukuman dengan hukuman-hukuman saq tepanggang model niki akan dijauhi oleh Allah, akan dijauhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara-perkara saq maraq niki akan dijauhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dengan-dengan saq girang, kereng girang baca surat Al-Fatihah. Saq keenem, apa? Pa. Yang bermakna sebuah perpisahan. Tiang pelinggih sami niki imannya akan dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalnya akan diperkuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tidak ada perpisahan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksud perpisahan niki, dendeq saq tiang pelinggih sami goyah, mu pindah agama kenen. Jadi, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu, ie tejaga isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dengan-dengan saq kereng girang baca surat Al-Fatihah. Saq kepituq, Za, bermakna ada sebuah neraka yang bermakna zillah. Nah, dia akan, orang-orang yang akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang sering baca surat Al-Fatihah dari neraka tersebut. Jadi, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu sekadar niki atur tiang, Kurang lebihnya mohon maaf, benarnya datang dari Allah Subhanahu wa Taala. Sendeqman niki kita tutup doa, kita tutup penyampaian dari tiang dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammadan, ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada. Ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada. Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhra abada. Wa kaifa la iza yamutu jismuhu la yafsuda. Wa kaifa la iza yamutu jismuhu la yafsuda. Ya Rabbi nawwir qalbana binuril Qur'anin jala, waftah lana bidarsin aw qiraatin tu. Waftah lana bidarsin aw qiraatin turattala. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.